Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Torun Thengal Lapen Arisang Huatum, MSC Pobitro Rong Pia Panning Kang Samse, Chipaklang. Nilip MSC constituency ke parlo, Mera Bheti polling station arlo, Vitor Kalionia Rong along kedo, Torun Thengal Lapen Arisang Huatum non kedobom MSC Pobitro Rong Pia Pan, Ning Kang Samse, Chipaklang. Jong si Pobitro Rong Pia Pan, BJP pen MSC ticket P2det Pulotangte, Cherap Don Thekte Pusi, Chipaklang Pon. Non KARBI ANGLONG Autonomous Council Kachari Ponjia Phan MSC Kilik Nangte Bokhet Aporahut Nilip MSC constituency along Sitami Labang So Atomon Nangjap Tanglu Ratcharia Songte Natum Sitami Dode Sang Sisi Sai Cheklem Pon Bomlu Bonta Nilip Arlo BJP Atumalong Abangke Nangchi Tonte Abangsi Nangdo Tanglu Athe Penang an BJP along ke Klembari Matumate Penang an BJP aphan ke Kroy Arong Arada Tumabangke non kedobom MSC Pobitro Rong Pia Phan Aningang Samse Alamsi Jepaklang মই এজন বয়সস্থ মানুহ মইতো আগতে কমিটিতে আছিলোঁ এতিয়া নতুন সেৱাৰ পৰা মানে মই তেওঁকে ভাল কাম কৰিব ভাল হেৰি কৰিব বুলি মানে ভাবি আৰু আমি তেওঁক মানে জড়িত কৰিলোঁ কিন্তু বৰ্তমান এতিয়া 5 বছৰ এইটো এমাহ একোৱে তাত ডেভেলপ নহ'ল আমাৰ গাঁওখনত ৰাস্তা পদূলি আমি খোজকাঢ়ি যাব নোৱাৰোঁ চাইকেল চলাই যাব নোৱাৰোঁ গাড়ী নিব নোৱাৰোঁ খাল বাম এই মন নোখোৱাটো মদ খোৱা বুলি ভাবে লুটি খাই পৰি যাওঁ ফটকৈ এইটো খাই আহিলে পাৰে বুলি ক'ব মানে কথা হ'ল কি আজি 5 বছৰ দিন ৰংপিদেৱে একো এটা কৰি দেখুৱাব নোৱাৰিলে ডেভেলপ হোৱা নাই ৰাস্তা পদূলি চাওক এই অৱস্থা খাল খল তাৰোপৰি মই আৰু এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ মই এজন বিজেপি পুৰণা কৰ্মকৰ্তা আছিলোঁ 2008 চনৰ পৰা জড়িত কিন্তু আজি আমাক পাত্তা নিদিয়া হ'ল গতিকে এইজন প্ৰতিনিধি চেঞ্জ হ'ব লাগে মই এইজন থাকিলে আমাৰ বহুতখিনি আছে দেউতা নিচিনা আছে ককাই ভাই আছে এইবিলাকে আমাৰ ভোট নিদিয়ে তেখেতক গতিকে নতুনকৈ এজন প্ৰতিনিধি আমাক প্ৰয়োজন হৈছে তেখেতকে আমি ভোট দিম আমাক এনেকুৱা প্ৰতিনিধি নালাগে এনেকুৱা প্ৰতিনিধি আমাক একেবাৰেই নালাগে আমি ভোটেই নিদিওঁ তেখেতক নতুন প্ৰতিনিধি লাগিবই আমাক মই সেইটোৱে বিচাৰোঁ Dipu Rong Mirdan Rong Hanga Rong along APHLC Ratcharia Song Atumpen Maike Padopon Aroni Paisir Kep Arni Donsuri constituency ke parlo Dipu Rong Mirdan Rong Hanga Rong along Ongdung Avot Pen KARBI ANGLONG Autonomous Council MSC Bang Phukang Wai along Mohon Singh Tongbi Kachipa Hai Pon Pe Meje Pupen APHLC Ratcharia Song Pen Maike Padopon Kevangji KARBI ANGLONG Autonomous Council MSC Bang Phukang Wai Ahut Donsuri constituency Pen Karjab Dunjia Bang Phu Mohon Singh Tongbi aphan Ongdung Avot Pen Kapahai Ponjia Phansi Bang Swamai Pedoponlo Alang litumpen kaningje pona tengke 6 schedule aron ateng pensi council chari nangji anparta 6 schedule aron ateng pensi paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen aron selam si KARBI ANGLONG Autonomous Council election padopon nangje pupen chenglok 6 schedule kacherai kom thejia puthak chingki chethan pon Laswamaya long alohi sarpo aman pen APHLC tiri pomepu jai kathar women wing secretary Rita Kramsapi Kursing Nimung Son si APHLC Donsuri aru Kongchunbang Martin Rongphar anparta penang an klembang phubang phiatum chetong donsi mesen ben vote ke hangamai pachun pon Ini Rong Mirdan Bidaram Rong Hangarong APHLC a meeting eng samjin pen pachuniglo Lapengedak rat tumta duo paipen nang cetong dunik lo lapengke dak Donsuri constituency along independent candidate Niso Terang Pi lapengke Erdin Pator Soso candidate ke lake BJP agent lo tasi BJP tumke rong rupa phan lang le kidam tang da rat tum chini lo tasi latum phan ke but pipelo pusi Donsuri rat atumke pachini lo lapengke kidam tang people si good people kuma lasalam the bangke kidam tang da pahai lo sita alang li bang ciparan dat asonsi apik cipaklang thu kape ma rat pangge chong thu ason dokok amat rat tumbang aning oi piglo
Kasi non kiwangji council election tasut ke nisut tenang pi aphan ke भूत पीछे खेलो पुसी रात तुम पेन वार्डा कलम थे là khai cái hòn là long sinh đi xuống cái đường rộng phục đi xia long xì cái đường phục đi cái thar long cái thar long lip APHC long lip long sinh công ty long lip còn bây giờ cái song băng tăng lo nang ma Non KARBI ANGLONG Autonomous Council MAC Kangwai along ke Rongkhang constituency along Mohon Kathara Phansi BJP pen Pathur Dunangji pusi Rongkhang constituency along BJP ke kroi ara datum ke hangpon Nijang KARBI ANGLONG arlo Rongkhang MAC constituency arlo ke do ara datum pen tami pherang ke aphan ke phapon along lam theka chepaklang pon ke nili tum Rongkhang MAC constituency arlo tami BJP Racharia Songpen Non KARBI ANGLONG Autonomous Council MAC bangphu kili Kangwai pon along Rongkhang along ri arlo ke do vek mate ama hangke thekvek abang phusi kenangji pusi rat atum pen pherang ke atheng no along pen asyang tong chepadopon Rongkhang along ri arlo ke along ri kaprek pen abang phu nang ungwai pi pen nang parjab don nangni nilitum cherap cheto don thekhe athema dak methang along ri arlo along kedo Mohon Kathara Phansi BJP Racharia Song atiket pipon nangji athema alang liani ngangthin mesen lapen Rongkhang ara daphan jelang thekji lapen Rongkhang arlo amatsi ahe marit sitamedo lasi alang lia phan tiket pipon lote Rongkhang ara datum ning arong jilapen alang like radaki sungsitami rab jilasi Mohon Kathara Phansi BJP asong pen tiket nang vekpo lasi KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Assam CM Dr. Himanto Biswa Sharma aphan pherang ke athengno BJP ke kroi ara datum kachoningri padok ji election ke mane candidate ke nitum Mohon Kathar naing Mohon sar la ke khai aphan longri hafar aphan mane aphang ben taka chesong tang munit lo pot la so jinghon thekji bon sini tum taka matha lo pe jinghon thekji pusi ning ka kha lo chwa kha lo pot nitum ke nitum mane Rongkhang arlo ke konania hulitimung ta ha konani ta ha pula bang nitum ke nang ni nitu amunit phanda chini ne ahem da chini ne are ta chini ne koda kone ke do kona thomunit lo ne nitum chini ne pot nitum ke la lukel jil lo noi phel lo noi apot bi pot nang kerap thek nang ke lang thek amunit sikenang ne pot nitum ke mane la lukel jitu Mohon Kathar la Phansi pinang po nitum Dr. Kupuloma Puji Tuliram Ronghang sar phanda chuning rilo Hemonto sar phanda chuning rilo ba MP sar phanda ka chuning rilo ni tuma hin men ke la Mohon Kathar nang vek po la Phansi na ne holiti mung phan ke ni tum ke chekroi krelo la daki nang ni dak dang nang pa chi jok silong pik ma chi jok long le ni tum dak lukel atum jitu ni tum ke ni ning ke hang ke la phan helo la Mohon Kathar phan henlo la ke bang long ri habar phanda ka che song tang amunit ka ching hon thek tang amunit lo po ni tume la Phansi piwek nang poposi ni tuma hin men ke ka chuning ri lo Lamding Road 24 kilometer Dili terang arong amekar Sodar Kro alangli RJ dingloi pen keso ka cholong lok ajok se ka chelang jia phan kera pa cho hangpon alang lia keso kidney la pen liver hei hui hengno tang lo pusi doctor atum pen alang li tuma phan than pachini lo bangso jok keso det Sodar Kro phan keso kelang jia phan Diphu Medical College chalongsi selang pon bomlo bonta ladake un elo pupena jok keso kelang jia phan Dimapur Referral Hospital an refer tanglo la se tangka ka dore thektik pen ajok alang li tum kisum thektik asonsi nangman lo lasining ke me bang photum alang lia phan kiso kelang jia phan nang cherap dun tha pusi asopo akleng babu singh roben chuning ripon lapen ning ke me KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Lumbajong constituency EM Roton Teron aphan tami kerap dun jia phan chuning ripon pedo akeso bangku bangke Sodar Kro lapen ili bangke asopo akleng iglo Lasalasa keso bangke liver problem do kidney problem do sugar do lasapa senili tu mangke kacelange phansung delo lapen KARBI ANGLONG arlo ke planki phietum dupik lasona tum ta aning ke metum nang kacerap donje phan nili account number do lo mobile number do na contact le nili phan detail alam nili phan angching kilong itu nili kachuning rekang tungo bangke KARBI ANGLONG Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan nilitum kisu kacelang rong kisung thektik lasi nilitum aphan ang kerap bekja phan nilitum alang li phan chuning rilo nilitum lasa kisu KARBI aron menta nilitum an ke celang lo kainong celong ta nilitum cejor erlo don rabon ta nang cerap dunya nang cerap lo non nang cerap jawar saibang wederlo
Lasa posi nilitum KARBI ANGLONG Autonomous Council sia malongan tanitum lambang palinang koklo. Lasalang lihin pen nilitum pan KARBI arada pan kacing kanghon kajin sopen nilitum pan ang kerap beji pan salang lipan cuning padi krim lo. Lapen nilitum lasa medical college lang kisu nagcewan mang nilitum matuni pen si cewan lang. Lasa cewan det pen nilitum apan doktor tum nang kethana teng polote liver problem do kidney problem do lapen sugar pene do lasa pasi nilitum bang lasa nakisa bang pupin lang pasi nilitum kacilangi pan manilitum sungder lasa pasi sia makihai bang nilitum hanang rawtek ngi pasi nilitum tumahin pancuning lipan do